Ota Studios. Michini. Egente kyo maite igana aga kashina genda. Chire dio ndito nande chire dio squeeze abantu bono. Koros ba chire dio gara chiasa. Maite mbari koros. Kesare ndiri bigotegemea azukine. Bona zina kinere bitanga no bole mwe. Na tu abera na town. Tigana kubuli. Omonta eredi sare kagorete chiribu komi. Aroseli chiribu sana. Ngia tagorere redi. Ekora chire dio chiro baka chiri gudi. Ayerenga gigintura akore baidhi bwo tuchakorosi. No bole mwe ni manyete digata chitara ko chitata buna mugondo rio kitara na bura sangi to kuchako gana to kore na tu nyona ni chinyanya njuna gotera. Ango koire tuchake kore manche ndo chebinte imbiri gotoko. Waki Ke sabe? Na kiore mechagi. na kyangu Ndiani na kwa sabi. mbiani angu na kiore biega anti na kibon Mbiyande. nare yangu saba nunkonye skari nkeigo rungo nerega naro sesoko lakini ereri kairo tabatu skari Ereri kairo. Mami no ancha kwasoka ni. Ngore eri kairo ro bugako. kuna kisi no maite mama kore bisi skari Ni maita bono ni mo understand Sara guteba. Ngati tanya korora nyoma cyandite buneye. Andara kuntebe nyina kunyara ngigorire byasara edinde tinko na gusaba kibeso kororo ko gechugu. Ingusaba kibeso. Heke bangi kimata ngago advise nga yabase kotaka yeze ngango igorere ebyasara Agoteba ngati okwerore singinchu konyorete bwarimu. Emetienye tisa yeyo ko tete bono nyomo akiote to nyomo mukungo mangao akiontige bono emetienye tisa nche nabonko ina no rekero ntetendete meidi gae gokonye oyimukane musubati muno yogo kwana ngiate to kobekera parali orasinyukore ni chenjirende akobeke mechandego Gesare Gesa eretari ngati aro mobe agoteba ngati nande no eno osoro osoro agoteba ngati tanche tie style mo ayo bwate gasira taranyetwara ngikerenta nemne kikira gotebe akitiga gutebe kirenta ni Tiga tata ko iromo ngole kabiye to guteba ngane kirenta na komite tata nande nabanchete ono gaki igota tanganjiti kaka kitari gona kwana ngiwakwa na kwana mwensi napo murabe ba tata Ngiko iromo nugoriga noje ngatogokwana I'm in a very good mood na somire era abana betire manye gochaga ngote mande gukwana naye ora magosa awo na guteba naki akikwari gutiga tukongita mono kira ritu kombono naboni go mugongo ne tindi kunyara kunonye no gukore gasi gwa kwarora suku ngaka sawa ngaintara gwaka njakero ono ntageto promise itukorinde lyonsi togwetanaga naende nagokuna keigo togasa gotirimuka musoro togasa komenya gochio naende ngasa goigokura otena omorembe otagete yani omorembe ntete no oli yani omorembe otari goitu tari ng'ango itu ginkirete inche nanya gocha mune barimo ngotebi nga raranse ngwake ote nayo gocha kwanya gonkurera ngaki ngake na komisiri asama woso gokora ndachaga muna na chiriga na gwakire ba tegwana ni Riko kumwirerero ngori eyu echainirere ta musigari. Okorora na 50 mbegete mesa inse igase izakarania mesa inse. Wendo guru mugati umwirere chai. Usina na bokorore sukari ere kabati ubekero ngori unga yanywereire umwirere byonsi anywe chai no mugati amaya kunywira ngori. tiga mwirere kwanza anywe chai sai no mogati alafu ngori anywe lunch kiagera mwiti squeeze sokuro tanchi tibukuma na mama na barobe bakumubirire sukuma bari kumubekera no mafuta at least anywe ngori lunch Wa mami no ne roro bono kendi ngio turakora agenda bekero ngori yeskari oiye besa wende ni chai yeyu umwirere
alafu nabo kwire no sawa Ototenda gukora kia. kurwaro weterege konte ng'egitato agenda wa yani yana kubuli bomo kakuli atagosera muntu tiana arakubuli maite nagenda nganyora chisani igali lina kumakona chitama na busana lakini bona atigete ndagerengi mama na gwari gabo tinachi ko test kumbe igo na mafuta atabwate aberereti kwani ngiatete mugakonda kungiatete kurwasa yani okay bona ndo turate mbagwate sababu yuko tuangana kutiotereri bona mugakundi tatumu abo yani tiangote umete sabiri na afadhali asemo abo oyo no mongino oyo mama abo no muise koyo mwana uri karioka alafu akitari bobe ndiye rukana era arokire nona etiga ya bandi na erengere lingi to bara tia cross trade echi tumanya ningi to kwabe kristo sari na bekire sawa motire mbokeri na ndende kwabe kasi no ke bisigete yeri ta musigiate plus rende bono ntori kwa mini bantu mugakoli no muoro sawa ande kwara mo bori gose gentu kirata kitakora rwa motara otote sawa ebon ogoro mugatire ndo oyo brown to ogoro sweet aya ai mwemonani ai Nkiukolera baba. Nkiukolera baba. Kwa Misiri gakinonda. Omugaka no ara tokolera. Ebintu ebikembura na ekero yatule iga make sure nga matobe talia. Wakibona matobe na kingo ngokora tata wakabiga nande mbura giekuta. Omugwalire na nyome tumukungu mo ngaini. Na ore to kunyara kwene liye chenchi abana ngo tambuki ore che school boro ngene banga no yamo na be jirani abango na bugwe kantagete ngaini bonge tutageti ukoira ni school tubara ni nkikara otora nyumba sapa yekero chise jirendo chilira liya chira Omena natete korosi no bukima. Omena tindi koli ngo twaro mwika botuko bwaki nekino maite and these are the mistakes at the end of the day rosi ngecho mina very good mood kwale botio cheka nyama iko aba wanchuga botio cheka nyama ande dio karango beka katungo iga alipo tebia ga bikunga ole benura olo bali badali ko nyakani bako ja kojuero ngoliri kairo motere motero nazo ko beko bokibo boge bakongente motero gotirimboki potara atakuna ya wasa kabo ya jaituka moro kyange bitonge very nice lakini bono naye kwa iguru mugakuri tari kwa bundagerengia bono nabo kari tokorosi twarange bisabiri twamomwire Mete bona ara banyore no ko korosi ndagira kira ritu kote bino nyati chine batoi bakorosi ndagira babaragata kira ritu ko neba na bana bamwirera iri na bara iri bino sinyonto Sinyo ko se uyungwa wari no ni sunje bona chakire ko afadhali no ni runguri yu natigirirwo ko basabiri ate na eroros usayo nari guti bago chando mugakundi miaka yere abara kini kerubo iria ndichiri munyoro genda mata ali moyo nde mwa toende buchali yentangani nere ga enkoro ya kabere akobekira no juli tumbe kabisa igo to kotibe kaka tungu gatio kana ndi golichirisha chonsi asa baba konye kubwata nanga ngagesale no soro bwena basubaji babiri bamenye nyomba baga ji alphabet leta chiriye ku osenero b Alafu nchona ontenga ndi mwana. oru matebi ga no leta no basanu no sambu no nyugunyu no isuguzo baro ko Ogana izi ayegedege. Sawa. Tiganda ararugoroga. Yalo sia moli ga etarato. Sawa. Ande kwe mukatara gotebi. Algo etari machiko. Wewe. Tara gojmade. Ai ni vindu gonya. Na ati agonya kuimuka kongiti moshande no mukungu kai. Janya ndakore ga. Na ni mwe demangana. Ndogo ikaransa kurumambi paka marago bosuro chonsa be kitoko yaki. Neba to kurusia ndagera mugondo ngwetereri uri na rigikibesa. Ora gukwana gabagana sabiri ara igwacha goncha. Genda tari kuguchaya sabiri no mwana umupole usigita abantu. Tange tanga mwisiko yo mwabondo uyu. Twana masikani kwa chito koichi basichi. Chama to guru. Mambi. Na chio pime. Kwa 20.
Karusa gakiche ngodo sio. Nege kana ka. Na kibwana. Mambo ya. Na waitire simi gotori kwa imoku. Ya. Ilikuwa ngakira badi customer nabo tuchita ni medana noro checha. Oh. Ndakia na nyo ndio nandi kuno mbona rukurwa ki customer chante nenere. Lakini singo chokwa ngakira simi. Lakini amnyokeri. Anyway, na tengu tume town onde tare sokuru ya neri yogo. Igal Jack's chemistry. No mai tororo. Usinyali. Oh, na kamanya. Ekyo mugako yo era ndapo cyari. Eki kerega. Ni to munya koronde tare yogo tiri amia ine. Alafu mai kuirana. Kwa nini gwita bobe? Tari ya neri sokuru ya. Kwanya nkoro yani asali kiro moyo kwenye usali kire. Ntembu yani. Wa ndite nkwa 400 gete chira. Na tite nkwa 400 chirege. Onge 400 inche. Gete chiri yogo. Ya. Mina wata? Amen. Baite chinande mbate mine chira. Ya wate chiga. Ono chibesi icho. Nabo kuntuma na chiro cheri yogo. Sawa ne, yadure tari yogo. Ochedende bwangu. Ngochande. Kamati. Karibu akipoti ngokurendera macho ne bintu nari gusibia. Wono kari gusibia bintu. Wono gose na chinsa na chechi. Wono. Nakinyi weto kona gochanda omwana ominto. Gochanda omwana omino. Igo torate ngoyo ndi tate igorate te kongite. Igora minyo giti no mote no mbone gatingi. Ano tagwageti buya.